Oke teman-teman penonton, sekarang kita sudah kembali ke titik awal kita masuk ke sini, yaitu di Beringin. Yang seperti Jero Dasran Alit sampaikan tadi, di Beringin ini adalah pos penjagaan. Jadi sekarang kita akan melakukan mediasi gitu ya Jero, kepada penunggu yang ada di sini, di wilayah ini. Mungkin ada yang bisa mau ditambahkan lagi sama Jero Dasran? Mungkin sebentar lagi kita akan mengetahui apa sebenarnya tempat ini dan berfungsi untuk apa tempat ini. Nanti bisa ditanyakan fungsi dari tempat ini dan juga siapa yang berstana di tempat ini. Betul. Nanti kalian semua bisa menyaksikan dan juga ikut mendengarkan informasi-informasi yang akan kita dapatkan ketika nanti saya memohon kepada arwah yang ada di sini agar bisa hadir masuk ke dalam jiwa saya, sehingga nanti dari tubuh saya akan berkomunikasi, akan bisa berinteraksi dengan kru-kru yang sudah hadir pada malam hari ini. Tetapi di sisi lain, roh saya akan bertukar posisi. Roh yang berstana atau penunggu yang ada di sini akan masuk ke dalam jiwa saya untuk bisa berkomunikasi kepada kalian semua dan juga kru yang ada di sini. Ya. Ada juga sedikit yang saya mau tanyakan gitu. Itu lilin itu fungsinya itu apa gitu? Kenapa saya menaruh 3 lilin? Mungkin bisa dilihat 3 lilin. Ya, itu adalah sarana dimana sebagai sebuah penerangan, sehingga ketika roh yang ada di sini hadir untuk masuk ke dalam jiwa saya, sehingga diperlukan sebuah penerangan. Memang sih ada lampu di sini, kita menggunakan lampu lighting untuk bisa membuat cahaya agar terlihat di kamera, tetapi itu tidak berfungsi dengan roh yang ada di sini. Yang berfungsi itu adalah cahaya api. Cahaya api itu yang akan berfungsi sebagai sebuah penerangan ketika saya bisa berkomunikasi dengan makhluk yang ada di area sini. Oh gitu. Berarti sekarang kita udah siap untuk melakukan mediasi? Ya, sebenarnya ini adalah sebuah persimpangan ya, persimpangan. Jadi di sini ada sebuah vibrasi, berkumpulnya sebuah vibrasi di sini, vibrasi aura yang sangat kuat sekali antara utara, selatan, timur, barat, semua berkumpul di sini, sehingga nanti saya ingin tahu apa sih sebenarnya yang ada di Beringin ini, dan kalian juga bisa mengetahui sejarah daripada tempat ini, kenapa tempat ini bisa terbengkalai seperti saat ini. Oh, itu juga ntar kita tanyakan ya? Tanyakan supaya masyarakat juga mampu mengetahui. Ya, siap. Jadi kita butuh 1 orang yang standby di sini. Tolong dipersiapkan nanti. Oke, sekarang kalau gitu kita lanjut ke acara mediasinya aja. Saksikan terus. Nirmali nama suahu 4 musani nama hum angkar 4 atmo sarira paripurna sudai nama suahu. Uam ang nama uang nama umang nama uang sudah mamsuahu mati sudah mamsuahu. Uam puspodante suci dirmali nama suahum ang brahmu amarta dupo di patra lingga purusi nama suah. Uam kesamu suamu mahu dewa sarwa perani kita angkara mamuca sarwa papi biya kuala yesu sadasiwa. Papadmu papu sembawa terakinam sarwa papi biya kinaci namurak santu. Kesantau ya kai kedosa, kesantau ya wacika mama, kesantau ya manas dosa taat permadat kesama suama. Minak sar minak pada minak madre catu yuance kinak bakti kinak udim sadasiwa namastuti. Mantere kinak arya kinak bakti kinak mahi swariat pujian mah dewu paripunam tat astustu. Kesama sampurna ya namu nama swaku.
Om Swastiastu, Ampura titiang saking Majesty Production sareng tim meriki boyo tiang karyo nitan becik tiang sami meriki titiang tujuan tiang meriki untuk penelusuran kenten makin tiang metaken siro niki ngrauhin Swastiastu Swastiastu Ampura yening dados tiang uning siro niki ngrauhin raga sane muaso genah riki napi siro Swastiastu Om Swastiastu Ampura riki tiang sareng tim saking Majesty Production tiang nyelam penelusuran riki untuk memberikan edukasi sareng kalayak ramai nika pangten wenten nak ngawang-ngawang meriki kenten tujuan tiang sapunika makin tiang metaken yang dados tiang uning siro niki ngrauhin nggih tiang seneng damuh manira nggih ne subo ane sido dini nungguning karang dini nggih Ampura apa alih mai tiang boyo jeta tiang mekaryo nitan becik tiang meriki tujuan tiang hanya sebatas kanang tas dan Ampura tiang cuma ingin memberikan edukasi kepada masyarakat penonton genten pang uning sami bahwa tongos riki wilayah riki tenget genten pangten jenak maning ngawang-ngawang meriki mekaryo ngawang-ngawang genten niko mantan tujuan tiang genten apa kata ke dan tiang boyo jo nage sane genep boyo ini boyo dan tiang tujuan tiang untuk metaken genten metaken yang dados tiang uning kocap liu anak ngorahang niki tongos niki tenget genten napi ngeranang tongos niki tenget genten batu bang cening pedas tawang nggih genah cening melinggih sane mangkin nggih iriki sampun genah sane mau tama rinap kalawenten jatme manusia ring kelemahan rauh maring genah iriki sampun genah linggih nira sat maka dados tedung pengamong risijroning wenten jatme manusia rauh iriki ring genah manira Tuaning manira nenten jo wenten sios wantah wiwit penungguning sedan karang sane wenten risejroning genah iriki nggih semua tahu makin tiang malih metaken ki yang ring sekalo genah puniki kan muasto taman festival Bali gitu.
napi ngeranang genah puniki sekadi terbengkalai mungkin niki napi keh wenten kekirangan wing niskala utawi tenapi ini. Duaning sane dumun genah iriki wenten akeh jatmu manusia rauh meliang-liang masuk ke suka iriki maring genah manirone sakimaon duaning wenten taler keanggen mabuya duaning iriki maring genah manirone genah sane pinih suci sane pinih angker sane pinih tenget duaning sane dumun iriki sampun pecak ri sajroning wenten pemargi niskala duaning iriki akeh keangin ngeruruh kesukseman dharma uging iriki genah angin unas ri sajroning kawisesan jatma manusia iriki ring sejebak jagat sanun iriki sampun genah nyane duaning iriki genah sane pinih mau tama ri kanjekan unas kawisesan kawanten dumun akeh jatma manusia akeh ngami kolehang berana merta sakewanten lali ngaturang yadnya ring lingih manira tur lingih sareng sami sat maka nungguning karang iriki nika mawinan akeh keri sejroning jatma manusia kausa asik rikala rauh iriki maring genah manirone punika taler sane dumun iriki sampun genah sat maka wenten peregamang alit-alit banaspati wenten ri sajroning samar iriki sampun genah ipun genah minakadi angin rinap kala mesesangkep angin ri kala matemu ri sajroning wenten jatma manusia ngelaraken aji ugig ri sajroning ngemargiang swadharma weci ngeruruh kawisesan nggih suksem diakeh diki nggih oleh tiang taken di wasana wenten sani megenah diki sani seneng jail wenten yang wenten nak ini melancaran meriki wenten biasana rencang utawi sani melinggih diki ini seneng jail wenten akeh pisan para alit-alit nirone sane nungguning karang iriki duaning iriki sat maka tetamanan niki sampun rikanjekan wenten pura campuan windu segara pemuat pemargi iriki penguntangipun angin tetamanan kuanten duaning sampun suwe sampun akeh gumatat gumitit akeh para rencang akeh banas akeh para samargama nyarengin ri kawentenan pemargi iriki maring genah pekarangan nirone nika mawinan ri wenten damuh punika taler ri kawentenan jatma manusia rauh manira nenten je mina kadi nembahang ri sajroning jagi pacang mececinga melelungan iriki maring genah penataran manirone sakewanten sedurung jagi pacang mececingat mangda presida matur piuning iriki maring linggih manira mangda presida cening kau popira mangda cening nenten kakeniang
mina kadi damuh samar manirone sami mangdo cening nenten kausa asik miwah kegulgul. Yening wenten nak melancaran meriki Riki patutna di dingin iki matur piuning wenten nggih. Nggih. Semua. Wenten kocak sih. Ring genah Riki kocak dumun wenten kuburan massal wenten setra atau kuburan massal jati nika redu. Iriki ring genah maniro sat mako ngijeng ngupo pira nunggunin rika wentenan genah pekarang iriki. Nggih. Kewanten iriki boyo je setra. Nggih. Duaning iriki genah sane atur ning ayang maniro wau anggen genah matemu. Anggen genah nyangkep di sejroning kawisesan. Iriki sampun satmake ke anggen unas sarwo kawisesan. Damuh jatme manusia ring keremahan sane ngelarang kasukseman pangukigan. Kuanten yening genah iriki cening memargi rauh irike nyingakin cening wenten candi bentar. Nggih, nggih. Wenten taler irike taruwingin. Nggih. Irike sampun genah sampun matiosan. Irike sampun genah alit-alit gamang samar irike genah ipun. Punika taler iriki genah metetamanan. Iriki taler genah mina kadi masolah. Rika wentenan wenten jatme manusia ngelarang ajugik. Iriki genah ipun mangde cening tatas, cening pedas, cening uning. Nggih, sampun nika manten titiang lunas sampura yening wenten titiang iwang tawi salah. Titiang aturan suksema sampun poleh penjelasan, sampun poleh pelajaran wenten untuk tiang yening wenten jatme manusia rauh iriki maring genah maniro. Maniro sareng sami gumatat gumitit sane wenten iriki punika taler alit-alit sami nenten kedadosang ngenahang raga majeng ring jatme manusia. Napi mawinan sekadi punika mangda nenten ngakeh-ngakehang jatme manusia rauh iriki maniro sayu wakti nenten seneng. Napi mawinan duaning iriki wantah genah ke angin meyadnya boyo angin mepelalianan. Duaning iriko wenten kahyangan wenten pura. Duaning riko wentenan pura iriko nika sampun genah suci. Nika sampun genah mau tama dan dados jatme manusia ngawak-ngawak rauh meriki. Akeh taler dumun wenten anak rauh meriki makarya boyo-boyo. Punika taler akeh jatme manusia ngangin genah iriki mesenggama. Niko mawinan manirot nenten kaledangan. Niko mawinan manirot nenten kayun. Genah mandirone leteh utawi cemer. Nggih, nggih. Nggih,
dumugi link video niki penonton-penonton kalian rame sami mendapatkan pesan-pesan napi sane patut driki napi sane ten patut nika nggih makin titiang atau orang suksema sampun pulih wejangan sampun pulih informasi makin dados sampun ratu mewali dan yang matur suksema Solas dupa nggih jatuh dumun dupa 11 jatuh dumun nggih jatuh Awak biru mana? Tos asap mungkin torejang sederhana dulu wali sampun ratu wali asap solas kot malih asap dupa lagi 11 Pak, kasih saya koreknya Pak. ini kok ini boleh jatuh biasa malih lagi 11 tos sudah bos ini sempurna keren mungkin waktu sekali sampun cukup
Nggih, wali ratu wali yang aturan semua. Lu, kamera lu. Orang. Pesan dia tuh. Mau dia dari. Oh, tipe. Jangan. Mati dah Lilin. Enggak mau masuk. Oke, Sat. Coba. Sama. Pas nanti situ. Kita yang ini dulu. Sini tutup. Langsung ini. Kita langsung. Oke, jadi tadi kita udah saksikan bersama-sama bagaimana proses kita bermediasi atau berkomunikasi dengan penunggu yang ada di wilayah ini gitu. Jadi tadi kita bisa saksikan Jiroda Saranalit sudah apa namanya dirasuki gitu ya, dirasuki sama penunggu di sini. Jadi kita tadi sudah berkomunikasi gitu. Juga tadi selama proses mediasi itu saya mendengar banyak sekali suara aneh-aneh gitu. Suara aneh-aneh. Terus dari arah belakang tadi saya dengar ada orang berlari, berlari semakin mendekat itu. Tapi setelah sampai di sini dia hilang. Artinya dia nggak sampai ke sini, cuma sampai di belakang kita. Di sini ada kayak perbatasan. Karena sebelum saya memohon izin untuk bisa roh yang ada di sini bisa masuk ke dalam diri saya tadi sempat nyengker
daerah ini, Oh gitu. nyengker daerah ini, sehingga daerah ini agar kita kru-kru yang hadir di sini bisa aman, supaya tidak ada penyerangan-penyerangan di luar daripada tempat ini. Kebetulan juga kita pada saat ini berada di salah satu posisi di mana tempat ini adalah posisi yang sangat luar biasa sekali, memiliki sebuah vibrasi yang sangat luar biasa, sehingga banyak yang sebenarnya ingin masuk ke dalam tubuh, banyak yang ingin masuk ke dalam diri saya untuk bisa berkomunikasi dengan kita semua. Tetapi pada sayangnya tiang sudah menyekat atau nyengker daerah ini, membatasi sehingga tidak ada hal-hal di luar daripada zona ini bisa masuk ke dalam diri kita. Tidak ada yang bisa membuat hal-hal aneh lagi, ibaratnya mengusik diri kita yang ada di sini. Itu tujuannya tiada lain, bukan tujuannya saya bagaimana, karena tujuan tiang adalah agar bisa kita semua dalam keadaan aman. Ya gitu. Makanya pantas tadi saya dengar itu suaranya sangat jelas sekali Jero Dasaran, seperti orang berlari, berlari yang sangat kencang dari arah sana. Terus saya pikir dia akan ke arah kita, tapi setelah sampai di ujung sana itu suaranya hilang, itu kaget. Dan juga tadi salah satu tim kita yang berada di belakang itu bagaimana tuh Jero? Itu salah satu di mana ada sesosok anak mungkin yang memang saat ini juga ikut di belakang saya, mendampingi saya. Jadi tadi ada kru kami yang kerasukan. Itu adalah di mana pada saat saya sudah mulai sadar, sehingga membuka sengker yang sudah saya buat. Tetapi di awal setelah saya mengalami sebuah di mana pertukaran roh, maka di sana masih dalam sengker, sehingga tidak ada yang bisa masuk ke dalam diri. Namun ketika saya sudah sadar, sengker yang saya buat itu lenyap dan hilang, sehingga ada makhluk lain yang ingin nempel, ibaratnya ingin ikut masuk, ikut berperan dalam acara kita pada malam hari ini. Tujuannya adalah tiada lain untuk memperlihatkan diri, tetapi memperlihatkan diri dalam diri jiwa manusia, masuk ke dalam jiwa manusia. Jadi apa yang sudah kita dapatkan tadi, sudah kita dengar informasi-informasi yang sudah kita dapatkan dari penunggu yang ada di sini. Jadi kalian yang ingin bermain atau mengunjungi daerah ini, jangan lupa pertama yang harus kalian lakukan adalah mohon izin terlebih dahulu, lalu mohon izin kepada beliau yang ada di sini, karena tempat ini adalah tempat yang paling utama untuk memohon kewisesan atau kesaktian ilmu-ilmu di tempat ini. Inilah tempat yang saya rekomendasikan, tempat yang paling angker dan juga sakral ada di titik ini. Kenapa saya katakan titik ini? Karena ini adalah persimpangan. Persimpangan adalah pertemuan. Jadi inilah tempatnya. Sekian. Jadi sebelum kita akhiri acara kita pada malam hari ini, apakah dari Jero Dasaran Alit ada yang mau disampaikan kepada teman-teman, kepada penonton? Jadi penonton semua, para sahabat yang telah menonton channel ini, janganlah kalian merasa takut, karena ini adalah sebuah alam yang memang berdekatan dan juga berdampingan dengan diri kita, karena kita tidak pernah lepas dengan alam skala ataupun skala itu sendiri. Jadi itu yang pertama. Dan yang kedua, ketika kalian ingin berkunjung di tempat ini, jagalah kebersihan. Lalu ketika kalian ingin berkunjung di sini, jangan lupa kalian memohon izin terlebih dahulu agar kalian mendapatkan sebuah keselamatan. Jadi jangan berbicara hal-hal yang aneh-aneh. Jadi yang terakhir adalah mari kita bersama-sama jaga tempat ini agar tempat ini selalu
ibaratnya pamor tempat ini selalu terjaga agar tidak dirusak oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Jadi mari kita jaga bersama, dan percaya maupun tidak percaya itu kembali kepada kalian semua. Karena di sini tidak ada unsur rekayasa sedikit pun. Ya. Kami di sini resmi dan juga kami di sini tulus, ikhlas untuk hadir di tempat ini, bertujuan untuk berbagi inspirasi dan juga berbagi sebuah informasi kepada kalian semua agar kalian bisa termotivasi, terinspirasi dan mendapatkan sebuah relasi baru, dan juga mendapatkan sebuah pelajaran, mendapatkan sebuah cerminan gambaran. Beginilah dunia sakral kita di Bali, beginilah dunia niskala kita, dan beginilah dunia gaib yang ada di alam kita yang berdekatan kepada diri kita. Berdampingan. Ya, berdampingan dengan alam kita juga. Sudah, Udah. Oke, sukses semua lihat. Oke, karena sekarang kita sudah jam 12 lebih, acara kita juga sudah berakhir. Jadi sebelum saya akhiri, mohon dukung terus channel Majesty Production dengan cara komen, like, dan subscribe. Oke, mungkin sekian dulu dari saya dan Jurnal Alit. Sekarang kita tutup dengan Paramo Santi. Om Santi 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 Om.